Mek mi tell unu something bout foreign. Yuh see foreign? Foreign will put yuh inna depression fi more than one reason. If yuh realize, people who deh foreign, most people just work, just work, work, work and pay bills and nothing else. A 97-year-old woman, yeah? Inna Portland, 97 years of age. Work fi $60, yuh a go pull off bloodclaat tyre off a man truck and dem ting deh, a man car. And a $60. Di man seh yuh a go come 8 o'clock. And yuh a go lef 10 o'clock inna di night, bad man, fi $60, dawg. Him seh some a di vehicle people dem a go tip yuh. Seh yuh a watch. Welcome back, people, to another episode of Vibes and Insight with Nando. Yuh know it's your boss, Nando, inna di building. So, you know, I've been off the scene for a while, for a couple of days now. I was in a little personal issue with a little car accident. Minor car accident, but nonetheless, you know, we have to give thanks for life. Same way. So, another episode here, I have some clippings to share with you guys. Some happy clippings, some positive clippings, and some sad clippings. You know, a mixture of a lot of stuff and how we should really be grateful for life and, you know, every little thing we have. So I have a clippings where mi have a 97-year-old woman, 97, and trust me, people, she look so much like she not even reaching a 90 yet. She nuh look like she a 80 either, di way she a exercise and stuff. And mi have a lot of other different clippings also fi share with you guys. So, you know, stay tuned. And make sure unu like and hit that subscribe button. And always keep that post notification on. Yuh know it go, man. A Vibes and Insight with Nando. Mad. One, two, three, four, five, six. That's a 97-year-old woman, yeah? Inna Portland, 97 years of age. 21, 22, 23, 24, 25. 97. Yeah, all right, mama. All right. So tell dem something. Seh weh yuh have fi seh to dem. Seh dem, oh, tell dem di reason why yuh look like this and everything. The reason why I stay like this is because I belonging unto the Lord Jesus Christ. Aye, give thanks to the Most High, man. Praise the Lord. Yes, man. Thank you, Jesus. God is good. God is good every time. Every time, man. You know. Yes, man. Yes. Give thanks, mommy. Give thanks all the time. Yes, man. Yes. Happy fi meet yuh. Yes, yeah. Glad to. Yuh leave mi with that energy right now. Yeah, mek mi feel good inna mi spirit. Yes. I'm looking for longer life. Yes. Yes, and same to you. Yeah? Wish you the same. Blessed mommy. Have a blessed one, yes? Oh. Now, what mi can say is that is a damn good video with mama. You know, we always call elderly people mama, all when time dem a nuh our mama. But that is a damn good video fi know seh a 97-year-old woman, she a exercise, she keep her body intact and fit and so forth. She so frisky like a young child. Honestly, mi can seh, yo, with seeing that video give mi more hope into seh, yo, mi can't wait fi get older inna life. Fi live fi see age like that, fi seh, yo, mi deh pon earth fi how much decade now, and I appreciate life and appreciate the blessing of life and what life has to offer. Now, we a jump to the another video, and, you know, people just stay tuned and go and watch the video dem. Now, that's the young Jamaican Michael Jackson, as we always call him. You know, people a bash him and a seh, yo, him fi go look a work and him deh pon TikTok and rah, rah. Now, he's saying that TikTok is his work. All mi have fi seh is that the youths dem nowadays, dem a tek TikTok to a different step inna life where a TikTok a dem, is dem hobby, or dem a work, dem a do work pon it. But we inna era now of social media, but all mi have fi seh is the youth dem, even though that's his way of expressing himself and enjoying himself and, you know, his way of trying to make a little earnings over on TikTok. But mi have fi tell the youths dem, the youths dem need fi focus more pon a skill, like, really a skill, because we need dem fi di future generation. We need dem fi di future, not just fi get up every day and seh a TikTok a dem work. Mi notice seh most a youth dem nowadays, a bare TikTok dem a go pon and a seh, yo, a TikTok dem a work pon. Most Jamaicans youth, dem nah tek part inna certain skill areas like trade school or none a dem something. Most a dem. So, mi nuh understand, but again, mi nah really bash him, but people a bash him and a seh, yo, yuh dat nah get yuh nowhere and so forth. But at di same time, that's his way of doing what him do and expressing himself in whatever way. And mi find it amusing. Mi find di video amusing with him dancing, knowing seh Michael Jackson a him idol and so forth. Mi find dat amusing. So, we have another clip here so with a guy now a talk about his father helping a girl come to America and what she did to dem in dem house when she come a foreign. Yuh see dat For You page and di ting weh dem call algorithm, it be riddimming. Mi a go tell unu why. Mi deh a scroll TikTok, zeen, and mi see one video pop up and di person in di video look familiar. So mi click pon di profile, mi seh, bloodclaat, and such and such dis. This person is the reason why I will never fall fi a woman come a foreign. And we've heard the stories all the time about yuh fall fi somebody and dem use yuh. I personally witnessed it. Mi a tell yuh di truth. Father meet dis girl a Jamaica, bring her come a foreign. Mind yuh, she did have a youth. Bring her come a foreign, bring her youth come a foreign and give dem di best life weh him coulda give. Mind yuh, my father not a perfect man, but di man try. Yuh see mi a seh? And di breed a tings weh dis girl do my father. Dis lady entered our house and total destruction inna di house. Mi a tell yuh di truth. Money missing, one bag a tings. Yuh see mi a seh? Yuh see, if God ever seh, Jeffrey, fall fi dat girl and bring her come a foreign, and yuh a go automatically go heaven. Sorry, mi a go hell because mi nah do it. Mi nah do it. All mi traumatized to dis day. Yuh see mi a seh, unu people weh fall fi people and bring come a foreign, God bless unu. God bless unu, 'cause unu heart strong. You know what I'm saying? But all in all, she look like she put di using to good use. She look like she's doing well for herself. She's in her church. You know, if yuh see dat video yah, big up yuhself. Now, this part of the conversation has always been a topic, you know, because people are always fearful, in a sense, to help people and bring dem come a foreign. We see it over the years. Many times it always happen. When yuh go a Jamaica, go tek di someone from down there and file fi dem and bring dem, dem ending up turn dem back pon yuh or turn pon yuh in a some sense and start deal with yuh a way than when time yuh married, either married somebody over here weh know di situation and know di aspect of how America run. So when yuh go tek up somebody from yard, it's like yuh haffi think twice about di situation because yuh don't know what to expect. But at di same time, in life, yuh do haffi tek risk, yuh know. And sometimes life tends to give yuh a different result. Not always, it's not always di tings dem weh yuh put out there yuh think yuh a go get back. So sometimes, yuh know, a so it go, but mi hear weh yuh dawg a seh still, but it's crazy. Now, mi have another video with a girl a talk about American insurance ting and credit and all a dem stuff deh. So, mek wi hear weh she have fi a seh. Who go down a yard and nuh tell dem dis? Mek mi tell unu di story of mi, why mi woulda never finance a car in America again. Mi credit never good, and mi go a one place and get a car fi bout $22,000. Dem seh di payment a go be bout $400. Mi credit never good, yuh know. Mi know. But mi a go in and a seh, "Alright then, $400 fi di car payment. Alright, cool. Why not?" Yuh see, when mi reach home and have di car bout after 6 months, mi realize seh wid di bad credit weh mi did have, a $10 a day mi a pay pon di car deh. $10 a day, yuh know. Dat a $300. Pon di price a di car, every month $300 interest added on, yuh know. Over time, dem tell yuh seh di interest a go pay and it a go go down. It nuh go down by much and it nuh go down fast. So mi feel like fi whole a mi having di car, mi did a pay $10 a day. $10 a day. But it nah come pon di payment weh mi a go see 700 and something dollars, yuh know. Dem a put it inna di price a di car. So why yuh siddung deh over years and a wonder why yuh cyaan stop pay di car deh? Is because di interest a accumulate every day. It add to di price a di car. I will never finance another car in America again. Unu never know. No, but pon a realistical level still, a real talk she a talk. When mi notice, yuh know, most a insurance policy dem, most a di insurance company dem, like car insurance, health insurance, dental, all a dem insurance deh. Life insurance, all a dem something deh. It's all a scam, yuh know. Dem a di biggest scammer inna da country yah. And di car ting weh she a talk bout, it is true. Like, literally, yuh haffi sift through di contract and see weh di contract really a seh. 'Cause even as she a seh di down payment. Yuh see, if yuh mek a down payment pon certain car, yuh go a dealership and mek down payment pon di car dem. It's like, it nuh mek no sense because yuh still haffi pay off di amount weh di car, di value a di car at di time when yuh pay fi it. So, yuh may seh yuh put a 5 grand pon di down payment, but dat doesn't mean anything. Yuh still haffi pay. So that's di trick to it, as she a seh, like, as months goes by, di insurance go up, like, di, weh dem woulda seh, di interest rate pon it go up. But it's crazy. But people, y'all tell mi what yuh think about weh she a seh still, 'cause it's crazy. So, on di other topic we have Chronicler in America a ride pon a scooter. Di dog a just, di father dog deh pon a scooter just a hold a vibe. Yuh know, mi could play di video and mek unu see him. Lawd boss, a mad up di scooter bike over deh inna America deh. But on di other video, mi have a video wid a bredda yah seh him a work fi some Jamaican people, but him work inna a tyre shop. And him a seh di tyre, di boss a gi him $60 a day as a Jamaican, 'cause di boss a Jamaican also. But weh him a seh is like, dem gi him money off a weh di Jamaican currency, because $60 a day, it nuh right fi him, as him seh. But people really a come to realization fi understand how America stay. America different. Worse if yuh a work fi a Jamaican businessman, him nah go pay any money, because in some sense, most Jamaican businessman, they don't want you to get rich. Dem nuh want yuh fi rise in a certain sense. Dem want yuh stay below average and stay beneath dem. So that's why some a di time di things like this happen. Because I used to work for a Jamaican business place, and it's di same type a vibe mi usually get. Like, until mi get mi pay, mi just decide seh, yo, mi haffi cut. And mi do cut and get better job, and yuh know, so it go. Sometimes yuh haffi start small before. And yuh a go lef 10 o'clock inna di night, bad man, fi $60, dog. Him seh, some a di vehicle people dem a go tip yuh. Seh yuh a watch di people dem weh a gi yuh tip. Yo, dem Jamaican yah, bredda, dem wicked in America, man. And yuh know how much year him deh yah? Him deh yah 30 year, him seh. So, through yuh go through 30 year worth a hard life. So mi fi come and face 30 year worth a hard life. TikTok bwoy, mi nuh understand. Mi nuh understand a bloodclaat. This a bumboclaat stupidness. Then, hey, mi a tell unu, yuh know. Dem bloodclaat, dem better mi, yo, yuh a hear mi? Yuh a hear mi? Hey, cho bloodclaat. Yeah man, bredda, a so it go, man. America this, a yah so yuh come face di true art of war. Nuff people nuh understand what America is like, yuh know, man. Dem deh a Jamaica and think seh it's all bed of roses, but it is not bed of roses. It's rough. A rough and rocky road inna America. When yuh come yah so, yuh really come face di fight of di fight. And yuh haffi stand up pon yuh foot and yuh haffi firm, bredda. But all di best to yuh in all yuh other endeavors, yuh know, man. A so it go still. I hope yuh get fi elevate up out a dat same environment, dat same space deh. 'Cause $60 from 8 o'clock to 10 p.m. inna di night, my God, dat sound a way, bredda. So on di other video, people, mi have another video there. It said that a landlord bun down him house, bun down him own house because him seh di tenant nah pay di rent, and di tenant owe him rent fi 1 year, so him burn down di house. So watch di video, people. No, next one too. Yeah, bredda, see whole a woman ting haffi move out. TikTok nah miss, TikTok nah miss. Bwoy. Di man bun down di house weh a bring in him earnings. Eh? Just fi spite somebody else. Just fi spite him tenant, him bun down di house. Jah Jah God, it look a way, yuh know, man. People can go dem extra length yah just fi spite somebody. yuh own money, di own house weh a bring in yuh earnings, weh a bring in yuh income, yuh burn down. Jah Jah God. People, tell mi weh unu think bout dat, cause it, yo, it look a way, bredda. Fi see seh people can go dem extra length, yuh nuh know, yuh don't even know what else people can do. Yuh can imagine what else people can do just fi spite somebody. So on di next clippings, we have dis girl a talk bout how coming to America can mek yuh depressed, put yuh inna depressing state, and if yuh nuh mind sharp, yuh mad out and all a dem ting deh. She a talk bout di ins and outs a foreign, which I may agree to nuff a di tings dem weh she a seh, because coming to America, when yuh have yuh friends and yuh family dem and yuh can hang out, go party and enjoy, it's not like dat over here. It's all about work, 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 but it's just yuh haffi know how fi work and save and put away some a di earnings just so yuh can come back to yuh home country and enjoy it, or build up a likkle nice house. It nuh haffi be no big, big house, but something nice weh yuh know seh, yo, yuh can go enjoy and relax back when yuh go back home, because it's a work world. We live inna work world, so we haffi work all di day of we life in some ways and mek sure seh we put away some earnings, so yuh know when yuh retire, yuh can live off a whatever yuh put away. So mek we hear weh she a seh. Mek mi tell unu something bout foreign. Yuh see foreign? Foreign will put yuh inna depression fi more than one reason. If yuh realize people who deh foreign, most people just work, just work, work, work and pay bills and nothing else. If yuh nuh mind sharp, yuh a lose yuhself because yuh so focused pon di work because di bills dem haffi get paid. Work have yuh inna choke hole, like yuh nuh have no time fi do nothing else. Nuff people, nuff a wi lose wiself when wi come inna foreign. Cause memba, yuh know, some a wi, yuh used to be fun, yuh used to be a fun person, or yuh used to love, yuh know, fix up yuhself nicely when yuh a go pon di road. When yuh deh Jamaica and yuh a go inna di town, yuh fix up yuhself nicely. When yuh come up here and yuh a go out, yuh just throw on anything. Yuh nuh care. Nobody nuh care. Right? Yuh nah no fun, yuh nah go nowhere because yuh just so focused on work and how yuh can mek some more money, yuh know, which part-time job yuh can tek on fi mek some more money. And dat a just di life inna foreign. Dat people just work and pay bills. And then di sad part about it, yuh find yuhself a work so hard and yuh still a struggle. And dat is just di reality wid dis foreign place yah. A nuh no joke, a serious something. And dat is why I will forever encourage people to start a business, because dat is di only way we're gonna get out of di struggles. Our 9 to 5 nah tek wi out of di struggles, cause yuh can realize dat as yuh pay yuh bills, it done. Done. Yuh nuh have no money fi do nothing else. All a mi Jamaicans weh a live inna foreign, and unu a struggle, unu a go through dis survival mode. I'm telling yuh, a business is di way to go. We weren't educated that way. We were educated to go to school and get a job. We weren't educated to start businesses, to build legacy, to build foundations for ourselves and our family. We never educated that way deh. But things and time change. So that's the way to go. So, anybody ready to start a business? Anybody ready to start an online business? Just reach out to me. Well, yuh know, she's promoting an online business, which is a good thing for those out there who want to check her out. And yuh can go over TikTok, go check her out. Her name deh pon di video weh mi a show unu. So, or I will leave di link in her bio with her information so unu can check her out. Whosoever live inna America and want to start an online business. A lot of it deh over di media, and a lot of it, yuh know, people a showcase wid di online business ting. So check it out. So on di next video, mi have a youth yah so, like, him find himself a nice likkle whitey. Mi nah lie, she nice. She have a pretty face and she look nice. By di looks of di video, yuh can see seh it's a nice likkle bee him find. And mi wish every ghetto youth di way out dem type of way yah still nuh. Anyway, whether white, black, anybody. If yuh get a opportunity fi find all a nice girl like a dis, mi nah lie, yuh tek di opportunity and use it and don't abuse it. Cause wi see him a talk bout Mountain, cause yuh know seh Mountain did reveal fi him girlfriend, like di people dem find a video or a picture wid him and him girlfriend. But yuh know dem a bash him and a seh, yo, how him a diss Rosalie and fi him girlfriend look just di same like her inna weight and so forth. But him a show off fi him girlfriend, and watch di video, people, and hear weh him a seh. But mi nah lie still, him girlfriend look nice. G, this morning mi see her pon one a mi dog live, yuh know, mi a seh come like di dog waan just draw himself inna this whole a this mountain and this whole a this ray ray thing, yuh know, bro. Mi a deh pon that. Mi a deh pon that a bloodclaat, Charlie. Dog deh pon di live, a try find out wah gwaan. Easy nuh, man. Yuh nuh haffi tell mi that. Mi know dem thing deh. Thank you, appreciate that. That's why certain live mi nuh go pon. Same like Shauna Controller, like mi cyaan bother wid fi har live, bro. Yuh see mi? For sure. Easy nuh, Stevie. See, for sure. Bad youth Stevie over deh so. Oh. Right deh so, Stevie. Or she said it's a Monday, yuh cuss dem out. Nah, cuss dem out, man. Varsha, man. Blessings to you. Is it all right? From Portland, blessings, it's a pleasure to have you. Lacey Catwell, glad to have you. Robert Lewis. Easy nuh, man. A nuh bout Ray, man. Understand. Understand, Tanya. A nuh bout Ray, or mi just a show yuh something, man, Charlie, man. Mi nuh deh pon that, man. Yuh see mi, mi done did a meds that from day one already. A seh certain things, Charlie, it best fi just stay to yuhself, Killy. 'Cause di TikTok inna Jamaica nuh safe none whatsoever. Yuh nuh believe that, yuh know? Yo, yuh laugh, youth. But I have street smarts. Di moment yuh feel like yuh safe pon di app, bro, it nuh safe. Easy nuh, man, Charlie, man. Tell mi wah unu think bout this whole video, yuh know, people. Yuh know it go already, man. A Vibes and Insight with Nando. Just remember fi like, share and subscribe on your way out from the video. Yuh know it go already, man. A mad thing. Peace. I'm out.